Lagu katigo mereka, ya. Sabanta. Saketek bahaso dulu di malam ko dari Bang Iqbal, kabake sifat dari Cimuik di malam kini. Caliak-caliak bana akak di malam kini, Cimuik. Kok jungkang nan ka banda beko, elok-elok pacikan kakak tu di malam kini, Cimuik. Berikut dari Perbi Bamban di Bamajang, tolong Cimuik bawakan tipa dari Abang Hendra di Ujuang Pantun, Cimuik, di malam kini, ya. Bia nak ka muko pulo Bang Hendra tu di malam kini, Cimuik. Baa ka bakumbang tu kini Abang Hendra, tanyokan ciek, Cimuik. Bahaso dari Perbi Bamban. Jadi, jadi, jadi. Hah? Ya, berikut dari Dait jak Bang Iji, salamaik datang, salamaik bagurau dulu kabake dunsanak, kawan sapagurauan. Di Bamajang, sasudah Cimuik, taragak pulo mandangakan suaro Mamang Pakeke di lagu nan iko. Ko bahaso dari Dait, sarato dari Iji, rombongan di malam kini. Dari Bocah Elit, saketek pasan dulu di malam kini, ya, baa kabanyo Sarapin tadi, ya, baa kok diam sajo nyo di malam kini nan Sarapin tu, alah pulang nyo dah. Iko pasan dari Bocah Elit di malam ko. Sabanta, sabalun diulang baliak di Cimuik, PCL. Kalau tipa dari Bang Sarapin, Bang Apin nan ka disabuikkan di malam kini Bocah Elit, ya, nyo lah kanai mental, ya, ndak tandok karajo lai doh. Kabaluah ko jatuahnyo tu. Lanjut, di Bamajang Cimuik, satu tingkap dek Mama Keke. Oi dek Bang Hendra, cubolah danga. Bia denai mandendangkan lo. Indak ka bangkai, oi indak baa. Dapek maeso, oi jadi juo. Indak ka bangkai, oi indak baa. Dapek maeso, oi jadi juo. Ya, berikut dari BCL, ya, Cimuik, tolong tipak di diri Abang Tonjen di Ujuang Pantun, tipak dari Cimuik di malam kini. Berikut dari Abang Iqbal sarato Oji, saketek pasan dulu kabake Cimuik di malam ko, Cimuik. Tolong caliak banalah tipak dari Bang Iqbal nan sadang bagoyang-goyang tagak di balakang di malam kini di Cimuik, untuak mancaliak Cimuik sajo di malam ko. Berikut dari Perbi Bamban, saketek pasan dulu di malam ko kabake Cimuik, tanyokan bana kabake Bang Hendra di malam kini, Cimuik. Baa kok diam diri sajo nyo, tagak sajo nyo kumbang patang tun mancaliak bagai, ndak namuah bagai nyo bakaja. Apolah kajadian nan kumbang tu di malam kini tu, Bang Hendra? Bapasan kabake Bala Esek dari BCL, kalau tipak dari Bang Apin lah abih bana main di malam ko, lah sabi main ko jalehnyo, untuak Bocah Elit jo Bala Esek. Ya, sabanta. Sabanta uleh. Alun bisa dikagiah ka Mama Keke nampak di malam kini. Kabake Cimuik je lah baliak dulu di malam kini. Tolong antaan bana Cimuik di malam ko ka kucinyo dari Pak Guru, Minang Maimbau di malam ko dulu. Berikut dari Bang Hendra, bapasan kabake rombongan Perbi Bamban di malam ko. Indak namuah bana taranak bakaja, indak malah, indak namuah bana ka bangkai, indak malah. Ya, sabab dari tu, lah dapek bagoyang jo Cimuik sajo di malam kini, alah jadi tu mah. Ko pasan di malam ko. Berikut dari Bala Esek rombongan, Bala Esek tim di malam kini. Tolong Cimuik bawakan baliak dulu di malam kini, antaan bana ka kucinyo. Bang Tonjen pun bajuo dari BCL, jan lupo Cimuik. Kawan sahobi Cimuik jan sampai lupo di malam kini. Taruih, antaan bana ka kucinyo. Nan Bang Apin tu di malam ko, iyolah abih main nampak jo di malam ko. Tapi bawakan jo lah di Ujuang Pantun, dibuek manjalehnyo. Dari Pak Guru, saketek pasan dulu di malam kini dari Minang maimbau ka bakeh Cimuik jo baliak. Lai bisa basalam jo Cimuik di malam kini ko nah. Kalau lai bisa basalam jo Cimuik, Pak Guru ka muko sakali ya. Kalau tipak dari Bang Iqbal sarato Kopi Paik, bialah indak basalam bana jo Cimuik di malam kini, kacamato ko buliah salang dek Bang Iqbal sabanta ko nak ya. Kacamato je lah nak kali salang. Pak Guru, ba, Pak Guru, nak kau salam. Jan sampai, iya, jan sampai salah sangko pulo tipak dari Cimuik liak di malam kini, dijawabkannyo apaknyo di malam ko, yo, itu wakil tipak dari Pak Guru, bana tu mah, yo. Awak iko di awak, apaknyo mangkun jo sabanta ko. Lai katuju dah nak, Pak Guru. Kalau tipak dari Balak Iseh, kalau pirik tipak dari Bang Apin lah ilang di malam kini, anan kukuak panggilang ba pulo gak agiah kadangaran di malam kini. Kok memang yo abih pirik Bang Apin, nan panggilang baa? Dari Daam, saketek pasan dulu ka bakeh Pak Guru, ya. Pak Guru, kalau memang yo wakil Pak Guru nan ka muko sabanta ko, basalam bagailah tipak dari anak Pak Guru tu jo Cimuik di malam kini, ya. Iko nyo ka muko je, nyo pindah basalam je di malam ko jo Cimuik, ya. Bilang ba, lai tagak pirik di malam ko, pasan dari Balak Iseh. Ah, ko anak Pak Guru. Aneh. Iyo, santiang Pak Guru. Ah, sana. Dari Abang Tojen, saketek pasan dulu di malam kini. Ah, pulo beda tipak dari Balak Iseh jo Abang Apin, ya. Samo-samo pangacik kasadonyo. Kajanan nak buah ka bangkai nak tantu, ya. Pasan dari Bang Tojen. Alun bisa dikisahkan Mama Keke lai, Cimuik jo baradu rantam di malam ko. Tolong Cimuik. Baginda sayang. Tapi sabanta. Sabanta. Bapasan ka bakeh Balak Iseh di malam ko, kalau Abang Gilang nan ka disabuikkan, ya. Alah ka tapi tagak Abang Gilang kini ko Balak Iseh. Barikuik dari Abang Amra, kalau tipak dari Abang Amra jo Aciak ko nan salut, ba sabat dah bitu, ya. Dima tipak dari Abang Amra, tipak dari Aciak mambali kin karuang ko. Ba sabat dah bitu, lah banyak bana urang masuak ka dalam kin karuang ko nampak di Amra. Barikuik dari Kopi Paik jo rombongan, saketek pasan dulu ka bakeh Cimuik, Cimuik. Baulang je lah dek Cimuik baliak dulu di malam kini, trititip ka kida sayang, ya. Lah lupo lakuaknyo di malam kini dek Kopi Paik di malam ko. Jan lupo, Cimuik, trititip ka kida sayang. Ka kida sayang, trititip. Ah, lanjut. Raso di arena lah. Tolong ka di parenten, tarik ka gojeknyo. Sana, Bu. Barikuik dari Tonjen BCL jo rombongan, bapasan ciek dulu ka bakeh Balak Iseh di malam kini. Balak Iseh, tolong tagak di nan dalam di malam kini, Balak Iseh. Ba sabat dah bitu, di nan dalam dak nampak Balak Iseh di urang di malam kini tu. Apo lai di Cimuik. Pasan di malam kini dari BCL jo rombongan. Barikuik dari Kopi Paik, saketek tanyo dulu ka bakeh Bang Udin. Ma nyo Bang Udin sabanta ko? Bang Udin, bunda ko baa kaba nyo di malam kini ko Bang Udin? Alah lalok jo bunda ko di malam kini ko Bang Udin, ya. Barikuik dari Dait, Bang Ije jo rombongan di malam kini. Ayo. Ditahan cando untuak Mama Keke nampaknyo di malam ko dulu. Iyolah suah pulo timpang dari Cimuik ko ruponyo di malam kini ko mah. Goyangkan kapalo saketek Cimuik ko pasan di malam kini. Barikuik dari ketua, sakalian ketua ka muko di malam kini untuak mancaliak Cimuik di malam kini, dek kancang bana kajaran kabake Cimuik, lansuang ketua basalam jo Cimuik di malam kini. Iyo santiang. Gelengkan kapalonyo bagoyang saketek di lagu nan iko. Ya, barikuik dari Iqbal, saketek pasan ulun ka Cimuik di malam kini, kabake mintuo pun baitu lo. Mintuo, jan rusuah pulo tipak dari mintuo lai. Anak mintuo bela Iqbal nak ka maantakan ka Solok, lansuang pai baburu sakali. Ya, kan ndak ado mintuo. Barikuik dari Bala Eseh, saketek pasan ulun kabake BCL di malam kini. Kalau tipak dari Bala Eseh nak ka disabuikkan, memang iyo batua kajaran nan amuah kabake pun indak, ya, tapi di baun lai tantunyo. Ka pasan di malam kini. Kalau duduak di nan tarang di malam ko, caliak-caliak jauah tagak di paunan, agak lasuah buruan saketek, BCL. Tamasuak tagak di balakang je dulu. Saketek pasan dulu di malam ko dari Nyiak kabake cucu di malam kini, pandekan butia tu saketek cu, ya. Ndak kupak-kupak, ndak kuyak-kuyak. Ha. Mintuo, ya, kalau tipak dari Bang Iqbal bisuak pai baburu jo anak mintuo ko, Cimuik bana urang imbau kan, tagak di arena sajo nyo, nan Cimuik ko bialah bakoe-koe sajo bisuak. Barikuik dari Parmi Bamban, dari sabuikkan namo sarato kalah jadi malam kini. Barikuik. Tuan Haji Muik, tolong naik baliak. Rombongan dari Parmi Bamban di malam ko. Dek ko jangko namo bateh, lai lari malam pulo nampaknyo, tapi bisuak nak ka baburu pulo. Undur pamit kami di malam ko jo kawan-kawan, kabake Ketua Bukik Salang jo rombongan salaku palaksana, dipamit di malam kini, ko pasan dari Parmi Bamban di malam kini, kok ado salah nan paguratan sadarok sabanta ko, bari maaf kabake dunsanak bangsa pagurawan. Jadi, terima kasih rombongan Parmi Bamban, terima kasih banyak-banyak. Elok-elok di jalan, salamaik batamu kawan sahobi di arena bisuak, ya. Terima kasih, Parmi Bamban. Elok-elok di jalan. Sabanta dari BCL, bapasan baliak dulu kabake Bala Eseh, ya, Bala Eseh tando tidak barubah, nampaknyo di malam kini ko mah Bala Eseh, duduak tantu balega, agak ka muko lah Bala Eseh duduak di malam kini, ya, ndak nampak Bala Eseh duduak dia. Lawak kosongnyo ndak nampak dah. Namonyo Bala Eseh tantu putiah, asuah duduak ka muko. Marapek sabalah BCL. Kida sayang, titip-titip. Lai datang dari Silai Aia. Oi, dek Bang Iqbal datang juo. Bujang barando carilah bini, sabanta lai kiamaik tibo. Bujang barando carilah bini, sabanta lai kiamaik tibo. Sudah. Iko dari Bujang Barando nan iko di malam kini, saketek tanyo dulu kabake Cimuik. Sia bana lah nan Bujang Barando di malam kini, dek banyak, ya. Tamasuak nan ka muko sabanta ko. Iko buktinyo Bujang Barando di malam kini, dek talampau dingin, tamasuak kain saruang sajo bakurumun di malam ko. Barikuik dari Bala Eseh, saketek pasan dulu kabake BCL team. BCL, ya. Kalau kito duduak, bialah nak bajauahan di malam kini, nan pantiang dek kito sahobi, lai satu hati, satu raso kito di malam kini. Jadi, iko pasan dari Bala Eseh kabake BCL. Ya, Cimuik. Cimuik. Cimuik, ya. Dari Bang Ije, Taib jo rombongan, nan duduak di muko, sese di malam ko ka bakeh cimuik. Tiri tintin ka kida sayang, ulang baliak ciek lai, yo. Nan tiri tintin ka kida sayang tu, yo. Gara-gara tiri tintin ka kida sayang, ko lah lupo jo mamakai kek ni, yo. Bang. Yang berikut dari Bujang Marando, yo batua bana tu mah cimuik, sampaikan bana lah ka gojehnyo di malam kini, yo sabana dingin malam ko, tiri tintin ka kida sayang. Jan lupo tiri tintinnyo ka kida sayang.